Arglwydd agor ein gwefusau, a genau a fynegant dyfoliant. Cynorthwyo ni arglwydd yn awr, i ddogoneddu di, i addoli mewn ysbryd a gwirionedd. Amen. Wel, fe gewn ni'n hemyn cyntaf yn awr. Iesu yw'r ior. Fel llwyswch chi'n coeddiadau, rwy'n mynd i edrych heno ar Salm 32, a dyna fydd ein darlleniad ni yn awr. Salm 32. Gadewch i ni glywed gair yr arglwydd. Gwyn ei fyd y sawl y maddeuwyd i drosedd, ac y cuddiwyd i bechod. Gwyn ei fyd y sawl nad yw'r arglwydd yn cyfri i fai yn ei erbyn, ac nad oes dichell yn ei ysbryd. Tra oeddwn yn ymatal, roedd fy esgyn yn darfod, a minnau'n cwyno ar hyd y dydd. Roedd dy law yn drwm arnaf, ddydd a nos, sychwyd fy nerth. Yna, bu mi gydnabod fy mhechod wyd, a pheidio chuddio fy nrygioni. Dywedais, rwyf yn cyffesu fy mhechodau i'r arglwydd, a bu tithau faddau euogrwydd fy mhechod. Ia, pob un ffyddlon arna ti yn yngder, a phan ddaw llifeiriant o ddyfroedd mawr, ni fyddant yn cyrraedd ato ef. Rwyt ti'n gysgod i mi, cedwi fi rhag cyfyngder, amgylchu fi a chaneuon gwaredigaeth. Y fforddaf di, a ddysgu yn y ffordd a gymeru, fe gadwaf fy ngolwg arnat. Paid â bod fel march, neu fil di-reswm. Mae'n rhaid wrth ffrwyn a genfa i'w dofi cyn y dod atat. Daw poenau lawer
i'r drygionus, ond am y sawl sy'n ymddiried yn yr arglwydd, bydd ffyddlondeb yn ei amgylchu. Llawenhewch yn yr arglwydd, a gorfoleddwch rai cyfiawn. Canwch yn uchel pob un o galon gywir. Amen. Reit, fe wnawn ni weddio nawr. Fe wnaid bendithia yr arglwydd, a cwbl sydd ynof i enw sanctaidd ef. Fe wnaid bendithia yr arglwydd, ac nac anghofia i holl ddoniau ef. Gyda'n gilydd arglwydd heno fel cynulleidfa, fe drown ni ata ti, fe alw ni arna ti, a gyda'n gilydd gyda chymorth ysbryd glân a Iesu Grist y cyfryngwr, fe ddown ni i thaddoli di, ac i thogoneddu di, i gith gynteddau di a mawl. I ni yn diolch i ti am dy fab, ni'n diolch am Iesu, Iesu'r ior ni wedi canu amdano eisoes, ac amdano yn gosod o neilltu goron i ogoniant, a gwneud hynny o ras o gogariad, a dod i'n byd ni, a gwisgo cnawd fel ein cnawd ni, a byw yng nghanol byd o dristwch, o drieni, o ddrygioni, o bechod, byd yn llawn marwolaeth a themtasiwn, a byw yn orfoleddus trwy'r cwbl, ag atgyfodi ag esgyn ata ti yn awr, ac am i fod e wedi esgyn ata ti o Dduw, rydyn ni'n gallu dod yn ei enw ef, ac yn ei heiddiant ef, ac yn ein molyd ei enw di am hynny. Dewn i'th gynteddau felly o dad, a dweud dy fod ti'n dda, cynnes da yw'r arglwydd, a diolch am fod y drigaredd di yn dragywydd, ac ni'n diolch am y drigaredd rydyn ni wedi profi o thlaw di, yn ein hanes llawer ohono ni, sydd wedi profi dy drigaredd di yn Iesu Grist, sydd yn maddau, sydd yn ein cymodi ni, sydd yn ein hachub ni, a gwybod fod y trigaredd hwnnw wedi parhau, hyd yr awr hon yn awr. Ac ni'n diolch am dy wirionedd di, sydd o genhedlaeth i genhedlaeth, dy fod ti'n ffyddlon. Ni'n diolch i ti o Dduw, mae un digyfnewid wyt ti, yn ddigyfnewid yn dy drigaredd, yn ddigyfnewid yn dy ddaioni ac yn dy fendithion teg ato ni. Ni'n diolch i ti am fendithion beunyddiol, tymhorol. Ni'n diolch am y modd rwy ti yn ein cynnal ni, yn ein corff, yn ein meddwl. Diolch hwn i ti am amodau byw o'n cwmpas ni. Diolch hwn am gyfeillion, am deulu. Diolch hwn am bob peth da mewn bywyd sydd yn melysu pethau i ni. Ohono ti y daw y pethau hyn i gyd. O ddichod y daw pob rhodd daionus. Helpa ni felly i fod yn bobl ddiolchgar, i gydnabod taw ti yw'r rhoddwr, a derbyn ohono ti rydyn ni. Ni'n diolch i ti o Dduw dy fod ti'n ddigyfnewid yn da ddiwydion di. Dod ti'n cadw dy air di. Dod ti ddim fel y mae dynion yn aml yn torri gair, yn mynd yn ôl. Ni'n methu cyflawni i haddiwydion, ond nid felly rwy ti. Pan rwy ti yn addo, rwy ti'n cadw. Diolch dy fod ti'n ddigyfnewid yn dy nerth ti hefyd. Diolch dy fod ti'n gallu rhoi nerth i ni yn ôl y dydd. Pan ein bod ni'n teimlo'n gwendid ni, pan ein bod ni'n wedi diffygio, rwy ti'n gallu ein cyfnerthu ni o'r newydd. Diolch yn felly am yr ysbryd glân hwnnw sydd yn dod i'n plaid o'n ti. Ac ni'n diolch dy fod ti'n ddigyfnewid yn dy gariad. Diolch mai Duw cariad ydw ti. Duw y cariad, nad yw'n oeri, tad y gras, nad yw'n lleihau. Diolch i ti o Dduw ein tad am y pethau hyn i gyd.
Ac ni'n diolch am dy wirionedd, ni'n diolch i ti am dy air, ac ni'n gweddio byddi di'n dysgu ni heno yn dy ffyrdd di. Dysga ni arglwydd cynorthwyo ni, paratoa ni ar gyfer yr wythnos sydd o'n blaen yn ei, beth bynnag yw'r wythnos honno. Ti sy'n gwybod. Mae e'n ddirgelwch i ni, falle bod gyda ni ryw gynlluniau, ond wyddwn ni ddim beth gall ddod i'n hwynebu ni. Ond gallwn fod yn siŵr y byddi di wrth law, y byddi di yn ddigyfnewid ac yn aros yr un. Arglwydd, neu di adnewyddu ni heno yn ein ffydd, neu di gryfhau ein ffydd os ydyn ni'n ymwybodol bod yn fregus, neu di adnewyddu ein llawenydd ni os ydyn ni wedi colli y llawenydd hwnnw. Neu di adnewyddu ni yn ein cariad at ti ac at eraill, a dymuniad i'th wasanaethu di ac i wasanaethu eraill. Ni'n gofyn i ti'n cadw ni ar hyd llwybr yr ysbryd. Cadw ni rhag mynd ar hyd llwybr y cnawd. Helpa ni arglwydd, fel ein bod ni bob amser yn dibynnu arna ti ac ar ein harglwydd Iesu Grist. Neu di gofio teulu'r ffydd yn ei gwahanol amgylchiadau, bydd gyda arglwydd gwahanol rai o'r eglwys hon, rhai efallai yn anhwylus eu corff, rhai falle yn cael eu poeni yn eu meddwl, rhai falle yn unig, rhai falle yn ddigalon, rhai falle wedi colli ffordd, colli golwg ar bethau. Neu di ddod, diolch dy fod ti'n fugail, gofalus, bugail da mewn gwirionedd arno ni. Ac ni'n gweddio byddi di'n cofio'n byd yn ei blinderau, cofio'r ein cymdeithas ni, y pobl yn ni'n byw yn ei plith nhw ac yn ymwneud yn o ddydd i ddydd. Helpa ni i fod yn dystion da iddyn nhw. Ni'n diolch i ti am y clwb plant sydd wedi bod wythnos diwetha. Diolch am y rhai ddath bore yma, a'i rhieni, teuluoedd i'r cwrdd. Ac ni'n gweddio byddi di'n bendithio yr hyn a glywson nhw, ac y bydd i di ar waith. Byddi di o ddiw yn gwneud fel y gwnes di i Lydia gynt, yn agor eu calonnau, ac y bydden nhw'n dal gafael ar yr hyn a lefarwyd yn enw'r Iesu. O ddiw, bydd wrth ein hymyl ni, cynnal ein golwg ni arna ti, bydde di'n gobaith i fod yno ti, am fod y deyrnas ti yn sicr. Amen. Wel, gadewch i ni uno gyda'n gilydd yn awr eto i ganu cyn i ni wrando ar neges yn syliedig ar y salm darllenes i yn gynharach. Clodydd anfeidrol sydd i Iesu wyw, fy io'r fy rhan, fy mara bywiol yw.
Maddeuwch i fi. Dyna chi ymadrodd bach i ni'n defnyddio weithiau mewn sgwrs pob dydd. Falle bod chi wedi defnyddio fe eich hunan, a falle bod chi wedi torri ar draws rhywun yn anfwriadol, mynd mewn i'w stafell a mae rhywbeth yn mynd ymlaen a chi'n sylweddoli, dylsen ni ddim fod wedi gwneud hynny. Neu falle bod rhywun wedi dweud hynny wrthoch chi rhywbryd, maddeuwch i mi. Mae unrhyw ymadrodd bach byr i ni'n ei ddweud bob hyn a hyn mewn sgwrs pob dydd. Mae'n rhywbeth fel bod ni'n ymddiheuro, mae'n ddrwg 'da fi, neu rhywbeth fel hynny. A fel arfer pan ni'n dweud y gair, neu'r ymadrodd bach na, maddeuwch i fi, ni'n sôn am rhywbeth falle dibwys, falle ni wedi wneud, does dim fawr o ganlyniadau'r peth. Ond y gair pwysig fyna, wrth gwrs, yw'r gair maddeuwch, maddeiant. Ac mae maddeiant yn beth pwysig iawn, yng ngolwg Duw. Mae Duw ar arglwydd Iesu Grist yn cyfri bod e'n bwysig bod chi a fi yn cael ein maddau. A dyna beth ni'n mynd i edrych arno heno, maddeiant. Pa mor bwysig yw maddeiant? Wel, gai roi 2 enghraifft i chi ddangos bod maddeiant yn beth pwysig iawn. A gyntaf, wedi'r Iesu atgyfodi, nath ei gwrdd â'r disgyblion, ac oedd e'n paratoi nhw i fynd allan i'r byd gyda neges i bobl ym mhob man lle roedden nhw. A rhan bwysig o'r neges oedd Iesu Grist wedi rhoi iddyn nhw oedd neges am faddeiant. Dyma fel mae Luc yn rhoi'r hanes. Mae Iesu'n dweud wrth y disgyblion am y neges oedd y disgyblion i'w rhoi bod edifeirwch yn foddion maddeiant pechodau i'w gyhoeddi. Roedden nhw i gyhoeddi maddeiant pechodau. Mae Iesu Grist yn cyfri bod maddeiant yn beth pwysig. Mae angen i bobl i glywed bod yna faddeiant i gael. Bod rhaid iddyn nhw gael maddeiant. Ac felly mae'n rhoi'r neges yma i bob un trwy'r disgyblion. A dyna beth yw rhan o busnes yr eglwys yn ein dydd ni. Eglwys hon a phob eglwys arall i ddweud wrth bobl am faddeiant Duw yn Iesu Grist. Dyna chi un enghraifft sy'n dangos ni bod maddeiant yn bwysig. A dyma'r ail enghraifft i chi. Yn y weddi nath Iesu ddysgu i'w ddisgyblion, ni'n adnabod fel gweddi'r arglwydd. Yn un o'r cymalau, mae Iesu Grist yn cynnwys y geiriau, maddau i ni ein dyledion. A mae hynny'n dweud ni rhywbeth arall, rhywbeth pwysig arall. Mae'n dweud ni bod Iesu'n cyfri bod maddeiant yn bwysig i'r rheini sy'n ei ddilyn e. Nid unig yr rheini sydd angen dod ato fe, ac sydd angen cael maddeiant gan Dduw yn y lle cyntaf, ond bod disgwyl bod gofyn i ddisgyblion Iesu Grist i barhau, i geisio Duw am faddeiant am ei dyledion. Ac mae hynny'n bwysig i ni gofio. Rydyn ni bob amser yn ddyledwyr. Bob amser angen maddeiant gan Dduw. Dyw dyddiau ddim yn mynd heibio pan nag i ni i fod i weddio y weddi honno. Felly 2 enghraifft sy'n dangos i ni bod maddeiant yn beth pwysig iawn. Canolog yn y neges Gristnogol. Canolog i fod yn Gristion. I ddod yn Gristion ac i fod yn Gristion. Ond, beth yw maddeiant? A pam fod angen maddeiant? Ac wi am edrych ar y 2 beth na, trial ateb y cwestiynau na heno, wrth ni edrych ar un o'r salmau, ar Salm 32. Salm, wy'n credu gallech chi ddweud, sy'n dathlu maddeiant. Trwy lyged un person, trwy brofiad un person. Ac yn y pennawd i'r salm, yn y ysgrythur, mae enwi Dafydd. Ac felly, mae'n bosib taw adlewyrchiad o brofiad Dafydd sydd yma, ond p'un y profiad Dafydd yw e, neu beidio, mae'n rhoi neges bwysig i ni gyd. Ynglŷn â beth yw maddeiant a pam fod angen maddeiant. A felly wi am ateb, rhoi 2 gwestiwn a trial ateb nhw fel hyn. A gynta, sut mae bywyd heb faddeiant? Achos mae'r salm yn edrych ar hynny, sut mae bywyd heb faddeiant?
Mewn ffordd, gallech chi ddweud, mae hyn yn gofyn y cwestiwn, wel, pam fod angen maddeuant? Sut mae bywyd heb faddeuant? Ac mewn un gair bach, yr ateb yw baich. Mae bywyd heb faddeuant yn faich. Bai yn faich. Ac oedd y salmydd yn gwybod am hynny, yn ei brofiad, ac yn adnodau 3 a 4, mae e'n sôn am hynny. Yr oedd fy esgyrn yn darfod, medde fe. Minnau'n cwyno ar hyd y dydd. Roedd dy law di, ddiw, yn drwm alaf. Sychwyd fy nerth. Oedd y dyn yma'n gwybod fod byw heb faddeuant Duw yn effeithio arno fe yn gyfan gwbl. Oedd ei hyd yn oed effeithio fe ar ei gorff. Oedd e'n teimlo bod e wedi blino, bod e'n nerth gyda fe, bod e'n llesg. Dwi'n cofio clywed hanes am rywun, a falle bod chi wedi clywed yr un hanes, rywun oedd wedi mynd at feddyg, ffili cysgu, problemau, ddim yn gwybod beth i wneud, ac yn mynd at y meddyg. Ac wrth i'r meddyg siarad gyda fe, oedd y meddyg, y Cristion, yn sylweddoli nag y meddyg oedd angen arno fe, ond nath ei gyfeirio fe yn hytrach at weinidog. Oedd e'n sylweddoli bod problem y dyn yma yn llawer dyfnach na rhywbeth corfforol yn unig. Oedd na rhywbeth ysbrydol. A'r broblem ysbrydol oedd bod angen y dyn yma brofi maddeuant. Dyna beth oedd gwreiddyn y broblem. Ac efalla'ch bod chi a rhywbeth yn faich arnoch chi, achos rhyw fethiant, rhyw ddrygioni, rhyw bechod, a beth bynnag i chi wneud, i chi ddim yn gallu siglo fe. Mae yna, ac mae'n effeithio hyd yn oed arnoch chi yn eich bywyd beunyddio pob dydd. Ffili cysgu falle? Dyna sefyllfa y dyn yma fan hyn. Oedd bywyd heb faddeuant yn faich iddo fe. Ond falle bod chi ddim yn teimlo fel hynny. Ond chi'n gwybod, os oes na bechod, os oes na ddrygioni, os oes na doriad perthynas rhwngwch chi a Duw yn eich bywyd, p'na chi'n teimlo'r peth neu beidio, mae yna. Ac mae'r baich yno o ochr Duw. So mae rhywun falle yn y llys, ac mae yn y llys, ac mae'r achos wedi glywed, ac mae'r dyn yma yn euog, yn ôl y gyfraith, yn ôl y ddeddf. Does dim cwestiwn, mae'n euog. Ac mae'r ddedfryd yn cael ei gyhoeddi, euog. Dyw'r dyn, a chi'n clywed hanesion fel hyn weithiau ar y newyddion y teledu, maen nhw'n gweud bod y dyn nath e ddim dangos unrhyw emosiwn o gwbl. Weithiau, hyd yn oed, bod yn gwenu fel petai wrth glywed y newyddion. A mae'n ein dysgu ni, falle bod ni ddim yn teimlo bod ein nerth ni wedi mynd. Falle bod ni ddim yn cwyno ar hyd y dydd. Falle bod ni ddim yn sylwyr o pethau, ond dyw hynny ddim yn golygu bod angen maddeuant arno ni. Achos mae reality yn parhau oherwydd pechod, methiant, drygioni. Ac oedd y salmydd yn gwybod am hyn. Felly, ni'n mynd i edrych nawr ar rhai'r geiriau sy'n gallu disgrifio'r math o beth sy'n gallu creu yr angen am faddeuant. A'r gair cyntaf sydd yma yw'r gair trosedd. Trosedd. Does dim diwrnod yn mynd hi bos na pan ni ddim yn clywed ar y newyddion am drosedd, neu am droseddwr. Lladrad falle, trais rhywiol, camdrin, twyll, anafu, pob math o bethau. Lle mae pobl wedi croesi'r ffin mewn rhyw ffordd neu gilydd. Maen nhw wedi gwneud rhywbeth yn erbyn rhywun arall. Ac yn ein gyfarwydd â hynny, jyst mewn bywyd pob dydd, croesi llinell
dylsyn ni ddim bod wedi wneud. Goleuad y traffig, a mae yna gamera yna, mae'n sylwi pan eich chi wedi croesi'r llinell, a ddylsech chi ddim bod wedi gwneud. Wel, mae Duw ein creuwr ni wedi creu i ni gan llawiau da ein lles ni. Ond i ni'n gallu croesi'r ffiniau yna. Mae wedi dweithio ni beidio lladrata. Mae wedi dweithio ni i barchu pobl eraill mewn gwahanol ffyrdd yn ein geiriau, o ran y ffordd ni'n wneud â nhw, yn rhywio, o ran twyll. Mae Duw wedi gwneud y pethau yma i wneud ein bywydau ni'n dda. Ond i ni'n croesi'r ffiniau ac yn troseddu. Ac i ni'n troseddu yn erbyn ein gilydd. A falle bod chi'n gwybod am y profiad eich hunan. Ac nid yn unig bod ni'n neud yn erbyn ein gilydd, ond wrth gwrs mae'n erbyn y Duw oedd wedi rhoi y pethau yma i ni. Ac oedd Dafydd yn gwybod am hynny yn ei brofiad ei hunan. Yn un o'r salmau eraill, Salm 51, oedd wedi gwneud y peth ofnadw yn erbyn y wraig arall yma, gwraig y dyn arall yma. Ond oedd e'n sylweddoli yn derbyn di, meddwl fe. Ti'n unig y pechais a gwneud yr hyn a styru'n ddrwg. Wrth gwrs, oedd Dafydd yn gwybod bod e wedi gwneud drwg yn erbyn y wraig yma, ond y peth oedd wedi arswydo fe, oedd bod e'n sylweddoli bod wedi gwneud yn erbyn Duw hefyd. Trosedd. Mae hynny'n un ffordd rydyn ni yn rai sydd yn byw o dan faich. Baich i'n troseddau ni yn erbyn eraill ac yn erbyn Duw. Ac wedyn ni hefyd yn yr adnod gyntaf, y gair arall yw'r gair yma pechod, sy'n golygu mewn gwirionedd bod ni'n methu'r safon. Methu'r safon, ddim yn cyrraedd y safon. Ac oedd yr apostol Paul yn gwybod am hynny, sgrifennu at y Rhufeiniaid, dyma fe'n dweud, os neb, medde fe, wedi gallu cyrraedd safon berffaith Duw. Os neb wedi gallu cyrraedd safon berffaith Duw, medde fe. Faint bynnag i ni'n ceisio gwneud, di ni ddim yn gallu mewn gwirionedd. Mae un o'r mae'n wraig yn ein capel ni, mae hi'n ei gwaith i yw profi defnyddiau meddygol ar gyfer y gwasanaeth iechyd. Ac wrth gwrs, pan oedd y pandemig ymlaen, oedd ei swydd hi'n fisi iawn. Oedd hi'n un o'r rheini yn y laborodau yma oedd yn profi'r pethau PPE. Oedden nhw'n cyrraedd y safon? Neu nad oedden nhw? Ac wrth gwrs, os nag o'n nhw'n cyrraedd y safon, oedd ddim yn cael ei defnyddio. Roedd yna bethau oedd yn methu'r safon, methu'r gofyn. Mae'n digwydd hefyd gyda phobl. Y pobl falle'n cael ei wneud cais ar gyfer swydd. Ac maen nhw'n goffo mynd trwy rhyw brofion arbennig. Rhyw fath o checks. Ac weithiau mae pobl yn cael ei gwrthod ar gyfer y swydd, achos bod nhw'n methu'r safon, beth bynnag yw'r safon. Falle bod gyda ni rhyw droseddau. Mae'n golygu bod nhw ddim yn gymwys wedyn, falle i fod yn athro, neu'n feddyg, beth bynnag. Methu'r safon. Ond oedd y salmydd yn gwybod am yr un peth, am y pechod sydd yn golygu bod ni'n methu safon Duw. A trydydd gair sydd fan hyn, sy'n dangos beth yw baich, bywyd heb faddeuant, beiau. Y gair sydd fan hyn yw bai yn yr ail adnod. Ac mae'n golygu rhywbeth sydd wedi twistio, rhywbeth sydd wedi gwyro. Ac weithiau mae pobl yn gallu gwneud pethau sydd yn hollol, chi'n meddwl, wel, pam wneud hynny? Yn gros i'r hyn sydd yn iawn. Mae'n digwydd gyda plant, mae'n digwydd gyda godolion. Chi'n gallu gweud wrth blentyn, pa wneud hwnna, neu gei di ddilosgi, ac maen nhw'n mynd i wneud yn drofais. Ond mae oedolion yn wneud yr un peth hefyd. Rydyn ni gyd, medde Eseia, wedi crwydro
fel defaid, pob un yn troi i'w ffordd ei hun. A dyna beth yw bywyd heb faddeuant. Mae yna drosedd, mae yna bechod, mae yna fai, yn erbyn eraill, yn erbyn Duw, ac mae'n creu baich. A demtasiwn yw i beidio wneud dim byd amdano fe. I beidio wneud dim byd amdano fe, gobeithio bydd e'n mynd hibo. Ac oedd y salmydd wedi trial hynny. Oeddech chi wedi trial hynny weithiau? Trial fes sgibo pethau don y carped, trial anghofio'r peth. Meddwl fe fel hyn, tra oeddwn yn ymatal, meddwl fe, yn y Beibl.net, cadw'n ddistaw. Dyna beth yw'r ystyr. Tra oeddwn yn ymatal, meddwl fe. Mae'n demtasiwn cadw'n dawel. Ni'n gallu gwneud hynny yn dyn ni mewn bywyd. Ni'n gallu trial esgus byddwn ni'n anghofio'r peth. Bydd Duw yn anghofio'r peth. Ond os dim modd cuddio unrhyw beth oddi wrth Duw. Ac oedd y salmydd wedi dod i sylweddoli hynny yn y diwedd. Ond fe nath ei drial, ymatal, cadw'n dawel, ond oedd dim byd yn dod. Nes iddo fe, adnod 5, yna bu mi gydnabod fy mhechod wrthyd, a pheidio a chuddio fy nrygioni. Gallu bod yn demtasiwn i guddio i'n nrygioni. Ni'n meddwl bod ni'n gallu cuddio fe oddi wrth Dduw. Ond meddwl fe, yna bu mi gydnabod fy mhechod oddi wrthyd ti. O'n i'n sôn gynnau am Iesu Grist yn dweud wrth y disgyblion i fynd a chyhoeddi maddeuant i bobl. Ond oedd e hefyd wedi dweud wrthyn nhw bod angen iddo dweud i bobl am edifeirwch hefyd. Edifeirwch yn golygu bod ni'n cydnabod, bod ni'n cyffesu. A dyma beth mae'r salmydd yn dod i'r pwynt na. Does dim byd arall allai wneud. Yr unig ffordd allai symud y baich yma. Yr unig ffordd allai gael bywyd sy'n ymdrin ar anghenion yma yw i mi gydnabod fy mhechod wrth i ti. Felly dyna'r peth cyntaf. Sut mae bywyd heb faddeuant? Mae'n faich. Mae pechod yn pwyso arno chi. Mae'n beiau yn pwyso arno ni. Mae'n troseddau yn pwyso lawr arno ni. Nes i ni gydnabod ein pechodau. A mae hynny'n agor o drws i rhywbeth gwell, rhywbeth gwahanol. Oeddech chi wedi agor o drws na? Oeddech chi wedi bod yn onest gerbron Duw a chydnabod bod angen maddeuant arno chi? Bod e'n gweld hynny i hunan? A bod chi'n dod i weld yr un peth? Wel, yr ail gwestiwn. Sut mae bywyd gyda maddeuant? Sut mae bywyd gyda maddeuant? Ac eto, i ateb yn un gair bach byr, bendith. Yn lle baich, mae bendith. A dyna beth mae'r salm yn dathlu. O'n i'n gweud mae'r salm yn dathlu maddeuant. Ni wedi canolbwyntio yn gyntaf nawr ar y rheswm bod angen maddeuant wrth gwrs. Ond nawr ni'n mynd i ddathlu y maddeuant fel mae'r salm yn dweud. Ac mae e'n dathlu fe, gwyn ei fyd, meddwl fe. Gwyn ei fyd. Sawl y maddeu wedi drosedd. A'r ail waith, dwywaith, gwyn ei fyd. Y sawl nad yw'r arglwydd yn cyfri fai yn ei erbyn. Gwyn fyd, mor ddedwydd yw'r person sydd wedi maddau. Mor freintiedig yw'r person yma sydd wedi ei faddau. Ac fel oedd tri gair, tri darlun ar petai i ddisgrifio baich sy'n creu yr angen am faddeuant, mae gyda ni 3 darlun yma nawr
i bortreadu beth yw maddeuant mewn gwirionedd. A'r gair cyntaf, yn yr adnod cyntaf, mae'n dweud maddeuwyd i drosedd, maddeuwyd i drosedd. Nawr, yn ddiddorol iawn, y gair Hebraeg tu ôl y gair maddau fan hyn, falle bod nhw'n swnio'n od i chi, ond y gair fan hyn yw codi. Dyna beth mae'n golygu yn y gwreiddyn, yn ei fôn fel petai, codi. A'r syniad yw bod rhywbeth yn cael ei godi ac yn cael ei gario i ffwrdd. A'i roi o fel hyn. Dwi wedi sôn am bechod fel baich. Wel, meddyliwch amdano fe fel cwmwl. A weithio ni'n gweud hynny, yndyn ni? Mae dan gwmwl. Rhywun dan gwmwl. Dwi'n siŵr bod chi wedi trafelu neu bod mas am wac rhywle falle, ac chi'n chi bod lan y weddol uchel, ac chi'n gallu gweld rhyw darth neu niwl neu gwmwl o dan o'ch chi yn gorchuddio falle pentre sydd islaw. Ac chi'n gallu gweld y tarth, y cwmwl, y niwl neu beth bynnag dros y pentre neu'r dyffryn lle chi. A dyna siwt i ni heb addeiant. Mae'r cwmwl yma drosto ni. I ni yn y tarth. Ond mae Duw yn codi'r cwmwl. Ac yn lle bod yna gwmwl, mae yna heilwen yn dod trwodd. Heilwen i faddeiant e. Heilwen i ras. A heilwen i gariad e. Mae'r baich yn cael ei godi oddi arno ni. Ac i ni, yn newyddion da, yw bod Iesu Grist wedi ysgwyddo'r baich arno ei hunan. Mae wedi mynd mewn i'r cwmwl yna. Ac mae wedi symud y cwmwl oddi wrtho ni. Ac wedi symud y baich, ein pechodau, ein methiant, ein trosedd, ein beiau oddi arno ni. A William Williams, mynd i o'i mynnau mawr yn gofyn cwestiwn, beth yw pwysau'r beiau mwyaf a faddeu? O barif. A mae'n gofyn, wyt ti'n gallu delio gyda yr holl bwysau? Pob math o beiau? Beth yw'r pwysau'r beiau? Oes na rhywbeth nad wyt ti'n gallu symud? Ac wrth gwrs yr ateb yw na, does dim byd i hwnt i'r arglwydd Iesu Grist. Mae'n gallu codi y cwmwl mwyaf trwchus, y baich gweithaf. Dyma darlun cyntaf felly. Mae maddeuant yn golygu bod pechod yn cael ei godi. Y cwmwl yn symud. A wedyn ni'r ail ddarlun fan hyn. Gwyneu fyd y sawl y cuddiwyd i bechod. Y cuddiwyd i bechod. A darlun arall sydd gyda ni fan hyn. Ni'n gallu gweld taw darluniau yw'r rhain, achos meddyliwch am y peth. Ar un llaw, mae'r salmydd yn sôn am faddeuant fel rhywbeth sy'n codi. A wedyn ar y llaw arall, mae'n sôn amdano fel rhywbeth sy'n cael ei guddio. Darluniau yw'r rhain. Ond maen nhw'n darluniau hyfryd. Cuddio nawr, meddwl fe. Oedd y salmydd wedi trial cwato ac anwybyddu i bechod ar angen am faddeuant. Oedd wedi trial cadw'n dawel ac ymatal. A penderfynu peidio cuddio yn rhioni. Ond nawr mae Duw yn gwneud, ond oedd e'n aflwyddiannus. Ond nawr mae Duw yn gwneud rhywbeth positif, cadarnhaol. Mae e'n symud y beiau o'r golwg. Mae'r Beibl.net yn rhoi fel hyn, mae bechodau wedi symud o'r golwg am byth. Mae bechodau wedi symud o'r golwg am byth. A'r newyddion da i ni yw bod Iesu Grist
trwy aberth yn gwneud hynny, trwy I waed yn glanhau. Y gwaed sydd yn glanhau I ffwrdd, y gwaed sydd yn cuddio, y beiau I gyd. Iesu Grist yn cuddio ein pechodau. A trydydd darlun sydd gyda ni fan hyn, yn yr ail adnod yn y psalm, gwyn ei fydd y sawl nad yw'r arglwydd yn cyfri I fai yn ei erbyn. Cyfri I fai yn ei erbyn. Nawr, ni'n defnyddio'r gair cyfri, weithiau I olygu cyfri 1, 2, 3, fe mae plant yn dysgu cyfri. Ond nid dyna beth mae'n golygu fan hyn. Na, mae'n meddwl mwy am rhywbeth fel mynd I siop a prynu rhywbeth, a mae gyda chi ryw count. A fi'n cofio pan ni'n tyfu, oedd yna siop ar ddiwedd ein hewl ni, stryd ni, siop cornel y bethau, ac o'n i'n mynd na bob hyn a hyn, gyda ryw neges wrth yn fam I gael rhywbeth. Ac o'n i ddim yn mynd â arian, o'n i jyst yn mynd at y siop, gweud beth ni moyn, ond oedd y dyn yn sgrifennu fe lawr yn y llyfr. Oedd e'n cael ei gyfri. Oedd e'n mynd ar y count. A wedyn ni, bob hyn a hyn, byddai'n fam neu'n rhad, beth bynnag, yn mynd mewn ac o'n nhw'n talu'r cyfri ar y count. Nawr, dwi'n yn gwybod ydy hynny'n digwydd dyddiau yma, ond os oes gyda chi gerdyn credyd, na beth sy'n digwydd I chi. Bob tro chi'n parnu rhywbeth, mae'r cerdyn yn mynd trwy'r trwodd, mae'n mynd ar y count. Mae'n cael ei gyfri. Mae'n cael ei gadw fyna. Ac mae pechod fel dyled ar ein count. Dyna pam oedd Iesu Grist yn sôn amdano fe yn y gweddi'r arglwydd. Meddwl am ein methiant, meddwl am ein baich, meddwl am ein pechod fel dyled. Mae ar ein count ni. Ac oedd y salmydd yn dweud, os wyt ti arglwydd yn cadw cyfri o gamweddau, pwy o arglwydd ar sefyll? Pe bai ti'n cadw cyfri na ac yn cadw'r cyfri na am byth, bydd ddim gobeith gyda un ohono ni I glirio'r ddyled o gwbl. Ond mae gyda'r ti faddeuant, neu y salmydd. A'r newyddion da I yn Iesu Grist yw bod Iesu wedi talu'r pris a wedi clirio'r count yn gyfan gwbl. Dyddiau yma, bob mis, wy'n cael rhyw e-bost gan un o'r cwmnïau yma, Credit Reference Agency, ac yn atgoffa fi I edrych ar beth yw'r sefyllfa. Mae mor bwysig y dyddiau yma, ynddo e? Bod gyda chi rhyw credit reference iawn. Bod yna ddim marc yn eich erbyn chi. Bod yna rhywbeth yn dadlu'n eich erbyn chi. Ac mae Iesu Grist yn clirio y credit reference I chi ac I fi, trwy aberth ar y groes. Sy'n rhyfedd bod y salmydd yn mor llawen o sylweddoli beth oedd ei angen, beth oedd ei faich, pan fod angen maddeuant, I wybod bod ei gyd wedi setlo. Bod y cwmwl wedi codi, y dyled wedi chlirio, bod popeth wedi maddau a cuddio o'r golwg. Dathlu mae'r salm yma, maddeuant. Ond mae maddeuant yn beth anodd ac yn beth costus. Ydych chi rioed wedi gorfod maddau rhywun pan bod nhw wedi gwneud rhywbeth wirioneddol ddrwg a gwael wedi effeithio arnoch chi. Ti ddim yn rhwydd. Fi'n credu C.S. Lewis, yr awdur enwog na, oedd wedi ysgrifennu Straeon Narnia. Fi'n credu fe oedd wedi gweud rhywbeth fel hyn, bod maddeuant yn swnio'n beth hyfryd iawn, nes eich bod chi yn gorfod maddau I rywun arall. Ac mae'n anodd pan ych chi wedi cael los
fawr. Roedd maddau yn gostus i Dduw hefyd. Roedd e wedi gorfod golygu rhoi unig fab a gadael I fynwes a dod i'n byd ni, I fyd o bechod. A wynebu cael ei safnu a'i enllibio, a'i ddrwdybio a'i gasau. Roedd e'n gostus i'r mab iddo roi ei hunan dros bobl anheilwng. Pobl oedd wedi creu drwg yn eu bywydau nhw eu hunain. Oeddi mae maddeuant yn hyfryd, mae e'n wynfyd, ond oedd e'n gostus I rywun, ac oedd e'n gostus i'r arglwydd Iesu Grist ac i'r tad oedd wedi I roi e. Ond gai ddweud wrthoch chi heno bod Duw yn maddau pechodau yn rhad, a bod Duw yn maddau heb ofyn dim I ni, ond ein bod ni'n dod ac yn ymostwng ger I fron ac yn cyffesu ein hangen. Beth bynnag I chi wedi wneud, beth bynnag I chi wedi feddwl, beth bynnag chi wedi wneud yn erbyn rhywun arall, pryd bynnag oedd e, flynydde'n ôl, ddo, heddi, mae e'n maddau. Hyd yn oed y pethau gwaethaf y gallech chi ddychmygu. Ac mae'n cynnig llwybr gwell I ni. A dyna pam bod Cristnogion ar hyd y canrifoedd o'r canrifoedd cynnar wedi gallu dweud gyda geiriau credo'r apostolion, credaf y maddeuant pechodau. I ni'n credu bod maddeuant pechodau ar gael ac yn bosibl I ni heddi. Amen. Gadewch ni weddio. O Dduw ein tad, Duw sanctaidd ydw ti, rwy ti yn lân dy lyged. Dw ti ddim yn gallu edrych ar bechod. Dw ti ddim yn gallu derbyn drygioni i'th bresenoldeb. Ond rwy ti wedi gwneud ffordd y gallwn ni, gweithaf ein pechod a'n methiant, ddod I gymdeithas, I berthynas â thi, a thadnabod fel ein tad, a'n bugail, a'n ceidwad, trwy aberth dy fab. Amen. Wel, gadewch ni ganu gyda'n gilydd nawr yr emyn gorfyleddus yma. Duw mawr yr rhyfeddodau maith, rhyfeddol yw pob rhan o thwaith. Ond dwi fel ras mwy rhyfedd yw nath holl weithredoedd ofyn yw pa dduw sy'n maddau, ond tydi yn rhad ein holl bechodau ni.
nawr bydded i ras i'n harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd da, aros gyda ni oll. Amen.